Songon hata pangampuon dohonon nami ma songon hata ni situatua. Naung 17 ma jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmu. Ampuon nami ma hot martonga ni jabu. Asa tutu ma inna duhur, tutu ma inna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmu. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa, i ma ulaon na mangido tangiang di parborhat ni damang on, ama ni Freddy on. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu. Sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Nunga tung godang angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni situan na torop, lumobi ma i sian saluhutna hulahula dohot angka tulangmuna. I ma na gabe songon na manungkoli jala manugarnugari hamu di angka na masa di tonga ni bagasmuna, apala di tingki on. Tarsongon nidok ni umpasa ma sidohonon nami, jumadi 17 ma tu jumadi 18. Sude hata na uli, hata na denggan i, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Sahat ma tu hamu. Gabe ma jala horas di angka amanta raja, inanta soripada. Tarlumobi ma di raja ni tutur nami. On pe hami sian bona hasuhuton mandokkon mauliate godang tu saluhut dongan tubu nami. Mauliate ma amang di angka raja doli. Songon i ma nang di punguan Raja Sona na hudapot hami di huta on. Mauliate ma di hamu raja doli. Songon i ma nang di natuatua ni huta na hudapot hami di huta on. Mauliate ma amang raja, inang soripada. Di saluhut angka pambahenanmu na uli na denggan i, ditiroi hamu, diurupi hamu hami di na marsitaonon na dohot hami amang raja, inang soripada. Tuhanta ma na masumasu hita saluhutna, anggiat ma tu dengganna angka parsadaonmuna di sarikatmuna. Tuhanta ma na mamasumasu, dipasaut ma saluhut angka na tasangkapi. Songon i ma nang di pariban nami na mangalap boru ni raja i boru Silaban. Mauliate ma amang, dipatuduhon hamu do holongmu. Tung tangkas do dihatahon hamu holong ni rohamuna i, dipatuduhon hamu amang. Gabe tarapul do hami di angka pambahenanmu na uli na denggan i. Songon i ma nang di angka boru nami, boru, bere, ibebere, mauliate ma di hamuna di saluhut angka panghobasionmuna amang, di hamu raja ni boru nami. Hami sian bona hasuhuton mandokkon mauliate godang do di hamu saluhut boru nami, boru, bere, ibebere, dohot angka simatua ni boru. Mauliate ma di hamu amang. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu gogo dohot bisuk tu angka ari na mangihut. Tarlobi ma di holong ni angka hulahula nami, tulang nami, di raja i tulang nami na deak, raja i Silaban, hulahula nami, songon i ma nang di tulang rorobot nami Sihotang. Mauliate ma amang raja, inang soripada, di hata na uli, hata na denggan, hata pasupasuan naung pinasahatmu tu hami, tarlobi ma tu pomparan ni damang naung jumolo on. Anggiat ma diolo Tuhanta pangidoanmuna i, margogo ma dainang boi diparmudumudu sogot angka pomparanna on. Asa hot sogot mambahen las rohanta amang raja, inang soripada. Hami tung tarapul do rohanami di ulaonta sadari on. Gabe boi hupangkilalahon hami, ndang holan hami hape na marsitaonon di partingkian on. Tung sude do hamu amang raja, inang soripada na mangkaholongi hami. Malambok pusu ma dohonon nami tu hamu saluhutna. Songon i ma nangkiningan keluarga besar PBB dohot PKN. Tangkas do dipatuduhon nasida holong ni roha ni nasida. Sai anggiat ma punguan ni nasida on boi semakin berkembang. Anggiat ma lestari on, margogo nasida boi ulahon nasida on tu angka ari-ari na mangihut dope. Asa tarida holong na sian Tuhanta i dipapatar nasida marhite punguan PBB dohot PKN, i ma holong na masihaholongan. Horas ma di PBB dohot di PKN. Mauliate ma amang di saluhut angka pambahenanmu na uli na denggan i, Tuhanta ma na mambalashon i. Di angka amanta raja, inanta soripada, hami sian bona hasuhuton mangido mansai gomos. Asa boan hamu hami, tarlobi ma pomparan ni damang on dohot dainang na mangkabaluhon. asa margogo nasida laho mangadopi na masa on. Tibu nasida diapuli Tuhanta, tarapul nasida di angka na masa on. Anggiat ma boi angka ianakhon nami on, ianakhon ni damang on, gabe mambahen las rohanta marsogot haduan. Jala boi saluhutna ianakhon ni damang on mambahen sangap goar ni Tuhanta. Mauliate ma amang, molo tung adong na hurang lobi di angka pansahon nami di hamu saluhutna, marpabaenon ma hamu amang, hami sian bona hasuhuton mangido maaf ma di hamu saluhutna, amanta raja dohot inanta soripada, nang saluhut angka tetangga nami. Andai tolan yang merasa terganggu akibat acara ini, kami dari bona hasuhuton meminta maaf apabila saudara-saudara telah terganggu akibat acara ini. Kami mohon maaf dari hasuhuton. Jadi, mauliate ma di angka amanta raja, inanta soripada, songon hata pangampuon dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Naung 17 ma, jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu-pasu naung pinasahatmu, ampuon nami ma hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna duhur, tio-tio ma inna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu-pasu naung pinasahatmu, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa, i ma ulaon na mangido tangiang di parborhat ni damang on, ama ni Freddy on. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas, horas.